এই যে একটা মাসে এই আপনারা কঠোর যে ডিসিপ্লিনের মাধ্যমে এবং একটা পেশাদার প্রশিক্ষণের যে বিষয়, তার মাধ্যমে আজকে যে আপনারা প্রশিক্ষিত হয়েছেন, পুলিশের গর্বিত সদস্য হিসাবে আপনারা কিন্তু আজকে আত্মপ্রকাশ করেছেন। এবং আমাদের রাজ্যে তো বটেই, দেশের মানুষের সেবা, তাদের যে নিসর্গ, যে নিজেদের এই মানব সেবা যে উৎসর্গ করার জন্য আপনারা কিন্তু অলরেডি আজকের প্যারেডে আমার সবচেয়ে ভালো লেগেছে যারা মহিলা কনস্টেবলদের যে উল্লেখযোগ্য অংশগ্রহণ আমাকে বিশেষভাবে আনন্দিত করেছে। বিশেষ করে একজন মহিলা প্যারেড কমান্ডারের নেতৃত্বে যে কন্টিনজেন্ট পরিচালিত হওয়া অত্যন্ত আমার মনে হয় গর্বের বিষয়। Na·ara chu·gimik an·seng baljokna sikama ma bang·gijasan? Chu·gimik da·nang? Indakode koros ka·mitingo maina chu·gimikko nijaenga, plus F marka donggipako? Plus F? Salantio, an·chingni cha·anirango be·ena namgnirangkode bang·akon watchanga, jean an·chingni bimang, gisik, poraiani, nambate dakani, man·dapani aro gimikkon neng·nikata. Nang·koban. Indakpile anga cha·unan ma chu·ongja? Oe, chu·gimik nanganirang. Uni gimin na·a atta, merong, kari, to aro dutrangko koros ka·engon plus F marka donggipakosa nibo. Maina uno iron aro vitamin-rangko nangani kri on·a. Song·e chane cha·oba, mikronchinioba aro cha·toanioba maming dingtanganiko uijawa. Dingtangrikaniko uijaora mainasa brinskaengjok. Indiba mingsao bilongen dingtangrikani donga. An·chingni an·seng baljokanio. Nambata cha·ani ringanichi, nambate janggi tangani. Plus F marka donggipa cha·anirangko da·aloni jakkalbo.